Hello everyone, welcome to German Lingos. It is important to learn how to talk about weather because it is a very good topic to start a conversation. So let's learn how to talk about it in German. This video includes vocabulary related to weather, useful adjectives for weather, and sentences for describing weather using the above vocabulary and adjectives. Let's begin with the vocabulary related to weather. Das Wetter, the wetter. Please listen carefully and repeat after me. Das Wetter, the wetter. Die Sonne, die Sonnen. Once again, die Sonne, die Sonnen. Der Wind, die Winde. Once again, der Wind, die Winde. Der Regen, die Regen. Once again, der Regen, die Regen. Die Wolke, die Wolken. Please repeat after me. Die Wolke, die Wolken. Der Nebel, die Nebel. Once again, der Nebel, die Nebel. Der Sturm, die Stürme. Der Sturm, die Stürme. Der Schnee, die Schnee. Der Schnee, die Schnee. Der Blitz, die Blitze. Once again, der Blitz, die Blitze. Der Hagel. Once again, der Hagel. Das Gewitter, die Gewitter. Once again, das Gewitter, die Gewitter. Das Regenbogen, die Regenbogen. Once again, das Regenbogen, die Regenbogen. Please subscribe to my channel and press the bell icon to get the notification of my new videos. You can also follow me on Instagram and Facebook to know more about German language. Now let's move on to the useful adjectives which can be used for describing weather. In this section, we will be doing nouns along with their adjectives so that you are able to describe the weather very easily. For example, die Sonne, adjective is sonnig. Sonnig. Der Regen, the adjective is regnerisch. Regnerisch. Die Wolke, the adjective is bewölkt. Bewölkt. Let's do the next one. Der Nebel, the adjective is neblig. Neblig. Der Wind, the adjective is windisch.
windish. Der Sturm, die stürmisch. Stürmisch. Now let's do sentences for describing weather using the vocabulary and adjectives which we have already done in this video. Wie ist das Wetter? Once again, wie ist das Wetter? Do let me know in the comment section. How is the weather in your city? Now let's learn how to answer this question. Das Wetter ist schön. Das Wetter ist schön. Let's move on to the next one. When the weather is extremely beautiful, you can say, heute ist das Wetter traumhaft. Heute ist das Wetter traumhaft. Traum means dream and traumhaft means dreamlike. Das Wetter ist angenehm. Das Wetter ist angenehm. When you see the sky is clear and there are no clouds, you can say, der Himmel ist klar. Der Himmel ist klar. Das Wetter ist schlecht. Once again, das Wetter ist schlecht. You can also use the word es instead of das Wetter. So the sentence will be, es ist sonnig. Es ist sonnig. Es ist heiß. Es ist heiß. Let's move on to the next one. Es ist wolkig. Or you can say, es ist bewölkt. Please repeat after me. Es ist wolkig or es ist bewölkt. Es ist ziemlich grau heute. Es ist ziemlich grau heute. Es regnet. Es regnet. Es ist regnerisch. Once again, es ist regnerisch. Es ist nass. Es ist nass. Es ist feucht. Es ist feucht. Es ist schwül. Es ist schwül. Es ist windig. Es ist windig. Es ist stürmisch. Es ist stürmisch. Es ist gewitterisch. Es ist gewitterisch. Es donnert. Es donnert. Es blitzt. Es blitzt. Es
blitzt und donnert. Es blitzt und donnert. Es schneit. Es schneit. Es ist kalt. Es ist kalt. Es ist sehr kalt. Es ist sehr kalt. Ich friere. Ich friere. Es ist eisig. Es ist eisig. Es hagelt. Es hagelt. Es ist neblig. Es ist neblig. Das Temperatur, die Temperatur. It is important to know how to read the temperature. Now let's see how to ask the temperature. For asking the temperature, you can say, Was ist die Temperatur? Once again, Was ist die Temperatur? Or you can also say, Wie viel Grad sind es? Once again, Wie viel Grad sind es? And for telling the temperature, you can say, Es ist 20 Grad. Once again, Es ist 20 Grad. Here you can replace 20 or 20 with whatever degree it is. Now let's do a quick recap. Sonnisch, windisch, regnerisch, wolkisch or bewölkt, stürmisch, gewittrisch, neblisch. Please follow me on Facebook, YouTube and Instagram to know more about German language and some tips and tricks. Thanks for watching. Danke.